Mi tampu ya so samen nanga masra Dino Subrayen, en na ondervoorzitter fu a bond fu SBB. Un kisi fu yere taki SBB de a ini aksi baka, en a e go om bijna, yu kan taki, na seefi geval san ben e pasa kaba anga wantu taawan. Da wi e taki abaa na moni pisi. Meneer Subrayen, san pasa meke un de a ini aksi vanaf eside kon miti tide ete? Mi mus taki dati a laatste leisi di un taki, un denki un ben bereik wan oplossing kaba. Ma un taki nanga minister, èn mi mus taki dati a minister disi, un ben man taki bun nanga en. Hij begrijpt a situatie en hij begrijpt san e plei. Maar un taki èn a man du wan bod. Ma bod no ben fiti unu, dus un no ben lobi a bod, dus dan un du wan tegenbod. 16 augustus un taki abra a bod fu unu. Èn aksi unu fu gi ala sani tapu papira. Un gi en tapu papira, want dan a bo taki a tori dati nanga president. Èn un bo yere fu en baka. Ma now un de wan dri wiki moro fara. Èn a ben aksi pikin pasensi. Èn a sani dati un presenteri esde gi den wrokoman. Un taki ei, disi na a sani èn minister e aksi pikinso pasensi, den sma taki no, un no wani wakti moro. Omdat un e wakti vanaf 2015 kba tapu verandering. Dus un no abi a pasensi dati moro. Èn san den man wani now? Den man wani wan aanpassing fu a salaris. Èn un mus taki abra a pisi tori dati. Èn den man wani sabi concreet wat het wordt. Dus den no wani wakti moro, den wani sabi concreet san un man kisi. Dus dati unu nanga minister bereik wan agreement. Èn dati den sma salaris pas aan. Ook tu a CAO, trouwens dati na onderdeel fu a CAO. A CAO abi tu pisi. Yu abi a financiële, dus a salaris tori, nanga a niet financiële, dati na voorzieningen. Voorzieningen leki san yu mag du èn san yu no mag du binnen a bedrijf. Nanga a pisi tori dati un doro wan moi pisi kba, dus dati a no wan tumsi ede dati. Dus a CAO pisi teken kba, te un e taki abra na CAO, dus ma a pisi dati un bereik wan overeenkomst kba? Ya, dus eigenlijk un mus teken a pisi dati ete. Dus drape wan pikin, fa yu e kari en, wan pikin sani de even, ma dati a no wan probleem, un kan psa a pisi tori dati. Ma a hoofdprobleem na natuurlijk den salarissen. Èn a financieel gedeelte fu a CAO, leki toelage, den sani dati. Ma solanga a salaris tori no seti, a toelage sani no seti echt tu. Dus vandaar a belang fu a pisi tori dati. Oké. Mi e si wanlo wrokoman na dorosei, na ala man san de ini SBB de na dorosei of wantu de ete san e wroko? Wantu de ete san e wroko, dati na den niet-leden. Èn natuurlijk wantu leden de san feni dati den mus wroko, dus wi e gi den a ruimte dati tu. Omdat wi e go vanuit dati ala sma abi en eigi inzichten. Ma yu kan taki dati de meeste sma dya san de na dorosei na leden. Èn na wan moi bigi deel. Èn mi mus taki tu yere, esde un abi a aksi, un ben de ini sei. Tide mamanten of esde lati un kisi wan brifi dati un no mag go ini sei. Un mus tan na dorosei. Èn vanaf tide na no work no pay. Yu e begrijp dati a sani dati verras unu. Èn a sani stel un teleur. Want eigenlijk a sem systeem leki a vorige directeur. Eigenlijk a sem systeem den man hanteer. Ma a sani onmenselijk toch, want sma e wroko, e knapu ini a faya son dya. Yu abi srefi wan zwanger lid e sidon dya tu, e strei a strei. Dus yu e begrijp, is onmenselijk. Ma ya, wantu fu den leden san no ben kisi a boskopu dati ete, want den e bigin fruku 6 yuru, ben de ini sei kba. Wan ondro directeur kon, a sma feni den sma de ini aksi, dus den mus go na dorosei. Dus ala den sortu sani dati e tyari wan pikin wrijving kon. Omdat uiteindelijk te ala sani psa, un mus wroko samen baka. Dus ma gersi unu na feyanti. Un na feyanti, un mus tan na buiten. Èn efu yu e staak, yu no mus de dya, ma unu e kon op gi unu belangen. Èn te un bereik den doel dati, dan un e go doro moro fara nanga wroko, un no abi problem nanga no wan sma. Efu yu taigi mi no work no pay, dati wani taki un no mag kon op gi unu eigi reti? Dati klopt, ya, no work no pay. Dati wani taki efu yu de ini aksi, yu no e kisi salaris. Dus nownow den sma no e kisi salaris fu a dei. Èn yu mus stel yu voor na sma san, yu abi wantu sma san e verdien kande 2000 zoveel. Dan a moni dati o koti, skoro sani mus bai. Dus, ma dati e geef aan tu dati den sma de bereid fu go moro langa fu feti a feti disi, zodat a toekomst fu den nanga den pikin de gedekt. Ma o langa un de feti a feti disi, want efu No Work No Pay un de na dorosei, un e meki na moiti owktu fu taki nanga directie nanga NC èn owktu na minister. Ya, dus unu e wakti wan reactie of wan uitnodiging fu directie of minister. Èn dan wi o go arki san den fu taki. Ma den wrokoman taki kba, solanga wan oplossing no kon, den o go doro. Omdat den weri, un psa dri minister, disi na derde minister, un psa tu kba. Èn a sem tori wi e feti feti steeds vanaf 2015. Èn a langa tumsi. Dus den sma taki dati den go moro fara solanga wan oplossing no kon ini a tori disi. Èn oplossing de, maar we moeten beide willen. San na oplossing san unu bied aan? No, dati mi no man geven weer. Maar mi man taki wel dati, want furu sma denki ya, ma dan den man wani na dagkoers. In feite volgens de overeenkomst na dati. Maar unu de bereid fu go fu suku wan middenweg pe beide partijen man libi nanga en. Dus unu e taki gi mi a dagkoers, ma meti wi e taki wel, kon luku nanga sortu koers yu kan libi èn sortu koers mi kan libi. Dus so fara srefi wi e go. Oké, èn te wi e taki abra na CAO owktu, wi e meki na moiti taki ala den leden owktu teken wan moro bun CAO èn den leden owktu san no teken CAO ete, fa a sidon nanga a garantie fu den wan dati. Dus a CAO na eigenlijk de overeenkomsten e tan. Èn a CAO na eigenlijk na wan soort, yu kan taki wan soort houvast tapu san yu kan bow gi yu regel, gi yu rechten nanga yu plichten. Èn a e regel wan aantal sani. Now un no abi, dus eigenlijk sani e psa soms ongepland en ongestructureerd. A CAO e tyari a structuur kon. Dus gi ala den sma dati a CAO de van groot belang èn o wroko gi ala sma. Efu a CAO no teken ete, san na garantie gi den sma dya now, want No Work No Pay de kba ini a taki. Èn dan san kan psa baka dati, of kon taki a contact, suma no wroko no mus kon moro na wroko, san na garantie gi den now leki bond? No, dati a no wan probleem. A enige sani na den no kisi salaris fu tide. En hoe langer yu e go moro fara, hoe langer, nog minder yu o kisi. Maar daarom mi o taki tu, un no e suku fu naki en tumsi langa. Maar we willen onze doelen bereiken. En un si den sma sidon dya, de mensen zijn bereid om te geven, dus dan moeten we gewoon ervoor gaan. Mi de dyaso na dokter Wim Bakker. Wi o taki pikinso nanga meneer Bakker omtrent na at'oso fu Mungo. A kon na fesi taki lanti wani opo wan skoro drape èn yu sabi taki pe wan at'oso ben de, wan lijkenhuis ben drape owktu. Èn siki, omeni sortu siki den man behandel ini a at'oso. Meneer Wim Bakker, wan at'oso, wan owru at'oso, ongevaarlijk a de tak' den man kan drai en kon ini wan skoro? Mi no denki tak' a de tumsi gevaarlijk. Omdat baka wan pisten, den ziektekiemen, den no man hori en vol moro, den dede. Dus vooral efu den krin a presi moi nanga chloor, chlooroplossing, chloor e kiri ala den bacterie. Dus efu yu krin en moi nanga chlooroplossing of pine oil nanga den sortu sani dati, dan yu no abi frede tak' ziektekiemen o tan omeni yari ini a presi, fu te a gebouw e kisi wan tra bestemming, tak' dan dati den kan go siki den tra sma owktu. Dus mi no denki tak' a de wan probleem tak' a at'oso e kon tron wan skoro. Mi no denki. Omdat, ma wel a mus de so tak' a presi mus krin nanga chloor. Ma boiti dati, a at'oso a ben de, a gebouw ben functioneer leki wan at'oso wantu yari psa. Dus wantu yari kba a gebouw e de gebruik, e de in gebruik fu tra doelen. Tra sani e psa ini a gebouw. Dus mi de zeker tak' ziektekiemen no de dape moro. Ziektekiemen mus de, ziektekiemen de ala presi. Dus dyaso srefi ini a poli pe un sidon now, ziektekiemen de. Efu yu go na strati, ziektekiemen de. Dus ziektekiemen o de ini a gebouw owktu drape, maar ze zijn hetzelfde als bij mensen thuis of in een winkel of op straat. Oké, dus den ziektekiemen san ben de a ten san a lijkenhuis ben e drai, a ten san den behandel bepaalde patiënten san ben siki erg, san ben abi besmettelijke ziekte, efu mi mus taki en so. Den ziektekiemen dati no man ontwikkel kon tron tra bacterie san e tan winsi libi no drape moro. Nee, dus dati no kan. Dus bepaalde ziektekiemen de wel san kan tan yari nanga yari ini stof of ini mindri planga of a kan kibri ini wan presi yari. Ma dati na uitzondering. Dati no de furu. De meeste ziektekiemen gaan dood na, sommige na een paar uur, sommige na een paar dagen. Maar langer dan een paar weken. Den man e dede, den man e drei uit. Dus den man abi libisma fanowdu of tra libisani fu tan a libi ook tu. Efu den de ini wan drei presi pe son e naki den, pe dreiten e naki den, son e naki den, den man e dede. Dus efu afval de drape fu san den datra ben wroko omeni yari terug, den dati mus krin, den no kan sorgu ook tu gi gevaar? Wel, over afval mi no man taki. Want efu afval de dape, afval kan de gevaarlijk ete. Bepaalde, want efu, mi no sabi fa a afval kibri en soort afval de dape, maar bijvoorbeeld afval van röntgenapparatuur, afval fu owru apparaat san den man ben gebruik fu meki foto, dati kan de gevaarlijk, want dati na radioactief. Dati a no bacterie, maar dati na radioactief. Dus dati kan abi schade ook tu. Dus mi no sabi san psa nanga den sani dati, efu den sani dati puru, want yu no kan puru en gewoon nanga yu anu ook tu, of wan gewoon wrokoman. Yu mus weri wan plak, wan soort pak, fosi yu kan puru den a radioactief materiaal. Dus mi no sabi san psa nanga den sani dati dape. Dus over dati mi no man taki. Ook tu mi no man taki over afval leki futu fu sma di koti kmopo. San den du nanga dati, ma mi no denki tak' den hori en dape ini a atose. Mi denki tak' a afval dati, owru verband fu operasi nanga brudu, mi denki tak' den man ben abi wan fasi fu vernietig den sani dati, bron den sani dati wan presi. Mi denki so, ma mi no ben dape, dus mi no kan taki. Maar boiti dati mi no e si probleem. Den sani dati leki owru, bonyo fu sma, dati kan de besmettelijk ete. Ma mi no denki tak' den sani dati e don dape ini a gebouw. Mi no denki so. Efu wan onderzoek mus kon omtrent na gebouw fu luku of bacterie tan drape of bacterie de ete of wan gevaar de, o langa sowan onderzoek kan duur fosi den man kan go tot herbouw fu sowan gebouw? Wel, mi denki tak' wan geweldig onderzoek no de fanowdu. Wan milieu-inspecteur, een goede opgeleide dan, wan bun opgeleide milieu-inspecteur kan waka ini a gebouw en kan beoordeel tak' efu a milieu bun of efu a milieu no bun. Nanga blote ogen a man kan du dati? Ya, blote ogen. Boiti, ya, kijk, luku, efu yu wani du wan bun inspectie, dan yu mus waka nanga materiaal, dan yu e teki pikinso stof fu a kukru, yu e poti, yu e teki pikinso watra, yu e poti ini batra, dan yu e tyari ala den sani go onderzoek. Dati de mogelijk ook tu. Ma mi no denki tak' dati de fanowdu. Omdat a ziekenhuis de someni yari buiten werking kba. En den man abi someni activiteiten ini a sem gebouw, someni yari kba. Dus mi denki tak' a presi ben mus krin. Den sma di ben gebruik dape, den mus krin a gebouw. En mi denki tak' efu yu si wan sani leki owru verband nanga owru brudu, mi no denki tak' yu e teki en poti na yu mofo. Mi denki tak' yu e poti en ini wan saka en yu e du wan bun sani nanga en. Mi denki so. Den sma san ben gebruik a gebouw, mi denki tak' den sa gebruik den ferstan. Dus mi no e si wan bigi probleem fu besmettelijkheid ini a owru gebouw fu a at'oso. Mi no e si. Efu sani de normaal. Dus boiti oude lichaamsonderdelen, geamputeerde lichaamsdelen, futu san koti kmopo, owru verband nanga brudu. Den sani dati, efu den sani dati de, dan oké, dati na wan tra tori. Ma mi no denki tak' den sani dati de. Mi denki tak' ala den sani dati bron kba, yari geleden. Dus mi denki wan gewone met de ogeninspectie, nanga ai, wan man san abi ferstan, efu a waka lontu a kan taki, a kan meki wan besluit, a kan teki wan conclusie. Mi no denki tak' geweldig onderzoek de fanowdu tak' sma mus waka, teki monster dya, teki monster dya, teki watra na kraan, onderzoek ala den sani, seni go na laboratorium. Mi no denki tak' dati de fanowdu. Mi no denki so. Oké, dus efu tide dei a at'oso bow om kon tot wan skoro, den sma fu Marwina na fu dati degedege gi siki of so. Den no abi frede. Ma luku, mi e taki over bacteriën en mi e taki over lichaamsonderdelen. Mi no e taki over geestelijke dingen. Over dati mi no e taki. Kande mi feni tak' bepaalde geesten kan de dape ete, dati mi no sabi. Dati a no mi terrein. Ma dati mi denki tak' efu a tori dati mus seti, a kan seti ook tu. Sma sa de san abi a koni fu puru geesten, san sma di dede dape, kande di no wani gwe of di no man gwe, omdat a fasi fa den dede no ben bun. Dus kande dati kan plei wan pikin rol ete. Ma mi no e si probleem nanga bacterie. So yu yere dati fu data Wim Bakker, di piki un taki te a e go abra bacterie na a gaandi data osu fu Mongo, di lanti wani meke kon toon wan skoro, dan a si enke a o de wan probleem efu den du wan onderzoek. Bika bacterie no e tan tumisi langa a libi efu wan taa sama no de ape of libisani no de ape fu tan gi en libi. Dati baala meneer Wim Bakker tyai kon a fesi.